Aḥezzeb mgal uvirus Covid-19. Coronavirus ileḥḥu s lemɣawla gar yimdanen. Amek ara nẓer ma yella amdan yesɛa coronavirus? Tawla, tusut, taqqaft neɣ aneffes s ccedda. Ẓer imsejji ɣef zik lḥal. Iwakken ad tḥuddem ɣef yiman-nwen mgal coronavirus, ssirdet ifassen-nwen s ṣṣabun neɣ s uselyem aman ixesman. Qqimet deg uxxam. Ma yella tesɛam tusut neɣ aɛḍas, sxedmet afatas n lkaɣeḍ, ssirdet ifassen-nwen imir, neɣ ɣummet imi d wanzaren-nwen. Ur tteṭṭfet ara imdanen yeṭṭfen avirus. Ma yella teṭṭfem deg yisemtar-a, d aḥraz neɣ d aseḥbiber i kenwi d wid i wen-d-izzin. Azuzer d isallen iṣeḥḥan d amur ameqqran di tifrat n waṭṭan-agi i d-yerzan ɣef talsa, wagi d aṭṭan-agi n lkurunavirus. D ayagi i nettaɛraḍ ad nexdem di TQ5, ad wen-d-nettawi irgazen d tlawin-nneɣ, neɣ les spécialistes, kul yiwen deg uḥric-ines. Ass-agi niwi-d yiwen deg-sen, d udem i tessnem aṭas akka di tmurt-nneɣ, deg uḥric-agi n tujjya n tnefsit, neɣ la psychiatrie. Wagi d Docteur Meḥmud Budaren. Yezga yettaru-d deg yeɣmisen n Lezzayer, yettak-d tiktiwin akked tmuɣliwin-ines di tmetti taqbaylit neɣ tazzayrit s umata. Docteur Meḥmud Budaren yelḥa-d akka daɣen amecwar di tsertit tazzayrit, imi yella d amazan neɣ d député n ukabar n l'RCD deg yiwet n tallit. Daɣen d amyaru, yura-d kra n yidlisen, Le stress entre bien-être et souffrance, L'action politique en Algérie, un bilan, une expérience et le regard du psychiatre, La violence sociale en Algérie, comprendre son émergence et sa progression. Azul fell-ak, Docteur Budaren. Azul fell-am, azul fell-awen, azul i wigin aɣ-d-ismeḥsisen. Tanemmirt-ik. Uqbel ad ɛeddiɣ s isteqsiyen-iw, bɣiɣ, axaṭer mi lliɣ ad ttḥewwiseɣ, ad ttqellibeɣ akkagi di l'internet, ad d-ssuqleɣ le psychiatre, ufiɣ-d kan tanefsit akka, amejjay n tnefsit. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ akkagi la différence gar le psychiatre et le psychologue s tɣawla? Ilaq le psychiatre, ṭṭbib yettdawin leɛqel, neɣ yettdawin imexlal, ma tebɣiḍ ad t-id-nini akkagi, d ṭṭbib, il est médecin. Yexdem d'abord, iruḥ yexdem d'abord la faculté de médecine, umbeɛd yerna leqraya nnig leqraya bac ad iffeɣ d ṭṭbib, yerna leqraya la spécialité bac ad yuɣal d apsikyatr. Ma tḥesbeḍ acḥal iseggasen, à peu près 11 n sna neɣ 12 n sna leqraya bac ad teffɣeḍ, ad iffeɣ bnadem d apsikyatr, d ṭṭbib yettdawin imuḍan n leɛqel. Ma d le psychologue, wigi umi qqaren ṭṭebba n tnefsit, xedmen kan une licence, ɣran kan 4 snin n leqraya di l'université, mačči kif kif, mačči d ṭṭebba, mačči d ṭṭbib i yuɣalen d spécialiste. Mačči kif kif leqraya, mačči kif kif leɛtab. Voilà, tid-nni akkagi. Akkagi. Donc, aseqsi-nni amezwaru, akken nwala aṭas tura d ssmanat ayagi ikemnen lɣaci deg yixxamen-nsen. Bɣiɣ ad yi-d-tfehmeḍ, neɣ ad d-tiniḍ i wigad aɣ-d-yettwalin, d acu d l'impact n ukman-agi ɣef yemdanen, neɣ ɣef tnefsit n yemdanen? Akman-agi kemnen medden yesɛa, amek i s-qqaren, ur ẓriɣ amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit, yesɛa, yettawi-d aḍamsu. Qqaren akkagi waqila, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, c'est-à-dire l'impact, c'est ça. Yezmer lḥal dagi, akkagi ilaq ad t-id-iniɣ. Umeɛna, bac ad yili wannect-agi, bac ad yili l'impact-agi, yettusemma bac ad yawi lehlak, yettusemma, parce que d lehlak ad yawi lehlak deg umdan, ad yawi lehlak di couple, ayen yeɛnan la relation gar argaz d tmeṭṭut daxel n wexxam, ad yawi daɣen uguren neɣ iɣeblan gar ayen yeɛnan imawlan d warraw-nsen. Daɣenni, tikwal ma yili tafamilt, tawacult meqqret, tella temɣart, yella umɣar, llan watmaten, llant tinuḍin, et cetera. Uguren-agi ara yilin, ad ilin daɣen meqqrit kter. Umeɛna, ilaq bnadem ad iẓer belli akman-agi ilaq ad yili. Ilaq ad yili, c'est-à-dire ilaq bnadem ad t-yerr deg uqerruy-is belli akman-agi d lwajeb i wakken-nni ur d-yettawi ara lehlak i netta, lehlak i warraw-is, i tmeṭṭut-is, i lfamil, i twacult-is. Ma yili bnadem ifhem belli annect-agi d lwajeb, aḍamsu-agi neɣ lehlak-agi neɣ uguren-agi ad d-yawi di twacult, ad yili meẓẓi, ad yili mecṭuḥ. Axaṭer yettusemma, quand on a compris que c'est important, que yettusemma, que c'était une assurance vie, d tameddurt n bnadem i iɛellqen ar s akman-agi, ad yili yettusemma lehlak-agi neɣ uguren-agi ad yilin di twacult ad neqsen. Donc, ilaq bnadem ad ifhem belli akman-agi ilaq ad yili, i wakken-nni tawaɣit-agi d-iɣlin ɣef tmurt-nneɣ ur tettimɣur ara, ur tettnerni ara, ur tessawaḍ ara ar lmuḥal, ur tessawaḍ ara s anga ur nezmir ara ad nuɣal. Parce que tura akkagi, liḥala-agi deg wagi nella akkagi, ma yella kra, akman-agi bedden fell-as medden, izmer lḥal tawaɣit-agi ad tenqes, ad tuɣal dik 3 neɣ 4 smanat, aggur neɣ aggur d nnefs, neɣ sin wagguren, ad inqes irk wannect-agi, akman-agi ad ikkes. Ahat akka di tmurt n Leqbayel yeshel, axaṭer imi d-tbedreḍ akkagi, lɣaci ttɛacan gar-asen deg yiwen n wexxam neɣ deg yiwen n l'appartement, ahat iwɛer-asen i wigad yettɛacen di les appartements, meɛna di tmurt n Leqbayel tifrat teshel, imi wa ad iruḥ ad inqec, wa ad iruḥ ad issew tibḥirt, wa ad iruḥ ad iẓẓu, neɣ ahat akka ad d-afen tifrat s sshala i wigad-nni i izedɣen deg yixxamen imecṭuḥen, acu d tifrat-nsen? Axaṭer llan ṭṭsen s yiwet n tallit, ukin-d s tallit tayeḍ. Llan tteffɣen ar berra, llan wa ixeddem, wa yettruḥ ad isewwaq, wa, mbeɛd ufan-d iman-nsen ur zmiren ad xedmen akk annect-agi. D annect-agi akk i d-yettawin lmaḍerra, imi d-ufan iman-nsen ttɛacan gar-asen aṭas n lweqt ccɣel. Amek ad d-afen tifrat akkagi, qu'est-ce que vous leur conseillez? D ugur ameqqran, ma yili bnadem yezdeɣ daxel l'appartement, ma yili d argaz d tmeṭṭut d warraw-nsen, ad d-yas yeshel. Axaṭer zemren ad d-afen tifrat, ils peuvent utiliser des jeux. Zemren ad leɛben les jeux de société, le Monopoly, dama, les jeux n yirkel n warrac imecṭaḥ, yettusemma ad zhun arraw-nsen. Ma sɛan ciṭuḥ littseɛ, zemren ad xedmen ciṭuḥ l'exercice, zemren ad xedmen ciṭuḥ le sport. Axaṭer ma yili bnadem ixdem ciṭuḥ le sport, ama di le salon, neɣ di texxamt, neɣ di le couloir, maɛlic. Ma yexdem bnadem ciṭuḥ le sport, yettusemma deg uqerruy-is ad ifabriki, ad ixdem daxel lmux-is kra n les hormones akkenni, ad t-issersen, ad s-ikksen lxiq, atxeyyeq-nni ay yetxeyyeq, qui va calmer un peu son esprit. Mais d ṣṣeḥ, d ayen illan iwɛer aṭas. Awal bdiɣ-d seg-s, ilaq deg wannect-agi, ilaq d ṣṣber. Ilaq bnadem, ilaq ṣṣber ad iɣli di lxaṭer n bnadem, axaṭer mačči d lḥaǧa ay iḍulen, mačči d lḥaǧa ay iɛeṭṭlen, d lḥaǧa ay yekfun, mačči d lḥaǧa meḥsub ur nkeffu ara, d lḥaǧa ad tekfu, ilaq bnadem ad yerr deg uqerruy-is, lḥaǧa-agi ad tekfu, ilaq ad tt-ixdem, axaṭer d tameddurt-is, L'enjeu, yettusemma d tameddurt-is, c'est l'assurance vie. Ma ur ixdim ara akkagi, ma yeffeɣ, ma iruḥ idaṣer medden, ma yeffeɣ s iberdan, neɣ ma iruḥ yettdaṣar, ma d arrac, leḥbab-nsen, ma d argaz, ad iruḥ ad ilɛeb diminu, neɣ ad iruḥ ad iqabel leḥbab-is deg ubrid, neɣ ad ihder yid-sen et tout ça, yezmer ad d-yawi lmaḍerra-agi i warraw-is, i tfamilt-is, i twacult-is, donc ilaq ad yeqqim kan deg uxxam. Ilaq ciṭuḥ n ṣṣber, et puis daɣen, il faut que les familles aient du génie. Il faut qu'elles aient un peu de création. Il faut organiser la journée. Ilaq nnhar, ṣṣbeḥ ma ad ikker bnadem, ad iẓer, ad ixdem un petit programme, yettusemma ad ixdem ahil, i wakken ass-nni ad t-yesɛeddi tranquille, ad ixdem ciṭuḥ le sport, ad iɣer ciṭuḥ, ad imuqel la télévision akked warraw-is, ad iqeṣṣer ciṭuḥ yid-sen, tameddit tameṭṭut neɣ argaz ad d-awin timucuha, yettusemma zemren ad uɣalen ar kra n leɛwayed yettun medden, imi tura ad yesɛu, la ciṭuḥ n l'internet, yettusemma ilaq bnadem ad ixdem ahil i wass akken ad iɛeddi s lehna, akken ad iɛeddi bla urrif, bla amennuɣ, bla uguren. Mais mačči d lḥaǧa i isehlen, ilaq bnadem ad iẓer belli mačči d lḥaǧa i isehlen. Dɣa, imi d-thedreḍ akkaki ɣef l'importance, ilaq ad iẓer belli tameddurt-is tettwalaq s annect-agi, s aḥader-agi neɣ s akman-agi. Thedreḍ-d, tettaruḍ-d ussan-agi deg iɣmisen, ɣriɣ ayen i d-turiḍ deg uɣmis-agi n Le Soir d'Algérie. Tenniḍ-d belli asiweḍ isallen ilaq ad yili d'une façon pédagogique. Tzemreḍ akkagi ad d-tiniḍ i wigi ad aɣ-d-yettwalin ɣef annect-agi, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ seg wannect-agi? Lehlak-agi, le coronavirus, yewwi-d lxuf, yewwi-d lweḥc. Yesseɣli-d am rrebrab, yesseɣli-d rrebrab f tmetti, f twaculin, f medden. Rrebrab-agi, yettusemma la frayeur-agi, tugdi-agi i yellan akkagi, i d-iɣlin f medden, terna tettnerni ma yili bnadem ur yeẓri ara, ur yefhim ara. Ma yili bnadem ur yeẓri ara d acu-t lehlak, ur yeẓri ara amek i ilaq ad ixdem akken ad iḥader, ad iḥareb f iman-is, ad iḥareb f tmeddurt-is, ur yeẓri ara ansi d-tekka, yettusemma l'information, ilaq bnadem ad iẓer kullec. Surtout, atan iban, sur Internet, les réseaux sociaux et tout ça, llant kra les informations, llan kra isallen ur nelhi ara, i yessagaden, snernayen tugdi-agi irkelli. Donc, ilaq les pouvoirs publics, ilaq ddewla, ilaq wigan imusnawen, wigan i d-iheddren di la télévision, neɣ i d-iheddren i medden akka di radyuwat, neɣ di les journaux, deg iɣmisen, ilaq d wigan i yessnen. D wigan i yessnen d acu-t lehlak-agi, d wigan i yesɛan ciṭuḥ la pédagogie, tusemma ssnen amek ara hedren i medden, ssnen amek ara d-fken les informations, ssnen amek ara ssiwḍen lexbar i medden, xas d wigad ur neɣri ara. Parce que llan wigan kullec, ilaq ad sen-tessefhmeḍ s leɛqel, ilaq ad sen-tefkeḍ imeslayen ara fehmen, imeslayen umi zemren ad kecmen s allaɣ-nsen, ad fehmen kullec. Donc, il faut de la pédagogie et il faut des informations précises. I wakken lxuf-agi, rrebrab-agi d-iɣlin f medden ad inqes. Ma yili axaṭer lxuf, il est contagieux, ineṭṭeḍ lxuf-agi. Ma yili bnadem, argaz, par exemple, ma ad yaweḍ s axxam, iwḥec, iwḥec, ma yeɣra lǧernan i t-isweḥcen, neɣ iwala di internet lḥaǧa i t-isweḥcen, lweḥc-nni i yewḥec akkenni, ad t-issenṭeḍ i tmeṭṭut-is, ad t-issenṭeḍ i warraw-is, ad t-issenṭeḍ i gma-s, ad t-issenṭeḍ, c'est contagieux. Ad yuɣal lxuf-agi, ad yuɣal, ad yawi lmaḍerra tameqqrant kter le coronavirus-agi. La contagion, elle va être plus importante et lehlak ad yawi di tmetti, dans la société, ad yili meqqer kter. Yezmer ad yawi des comportements de panique, am akkagi, am tikkelt-nni iɛeddan, uzzlen akk medden ar les magasins, vidin les magasins, uɣen les pâtes, uɣen rruz, uɣen jman s ixxamen-nsen kullec, axaṭer amzun akken tekfa ddunit. Annect-agi yekka-d justement si le manque d'information. Ma yili bnadem ur yefhim ara acu yellan, et cetera. Leḥwayeǧ i ixeddem, les comportements-ines, amek ad d-iniɣ s teqbaylit, ayen, s kra n wayen ara yexdem, ad t-ixdem ar lmaḍerra. Mačči ɣef uḥareb, yettusemma ad d-ilhi kan d yiman-is. Netta di teswiɛt am tagi, Ilaq, tlaq ciṭuḥ tdukli, tlaq la solidarité, ilaq kul yiwen ad ibedd s idis n wayeḍ, axaṭer le destin-nneɣ, l'avenir-nneɣ, akka sya ar zdat, il est lié, mačči ur yezmir ad iɛac yiwen weḥd-s. Ma yella kra nehlek irkelli, ma yella kra nxuṣ lmakla irkelli, ma txuṣ tmetti, ad txaṣṣeḍ keččini. Ma tehlek tmetti, ad tehlkeḍ keččini. Donc, ilaq bnadem ad imuqel amek ay yesseddu lecɣal-is, i wakken ad yeddu akked tmetti, avec la société. Il faut que tout le monde, ilaq la solidarité-agi. Neɣ mulac, et annect-agi, le manque de solidarité-agi, ma yili bnadem ad iseḥbiber kan f yiman-is, ad yettu ayen s-d-izzin, ittekk-d justement si le manque d'information-agi, si le manque de pédagogie, si lxuf, si lxuf-agi n waṭas, si lebrab i izedɣen amdan. C'est pour ça que degmi l'information, ma yili bnadem ad yessiweḍ lexbar, et au fin fond des villages, au fin fond des quartiers, ilaq d lḥaǧa ad fehmen medden, i wakken lxuf-nni ad yers, i wakken lxuf-nni ad yers, ad yekkes. Voilà. Imi d-thedreḍ akka ɣef lɣaci yettazzalen ar tḥuna, dɣa nwala-t akkagi ama di Fransa, ama di Kanada, nwala akk annect-agi, mačči ḥaca di tmurt n Lezzayer. Meɛna yecba-yi-d Rebbi, ma yella ur ɣliḍeɣ ara, la conférence tis snat, axaṭer dagi yal ass, le premier ministre canadien, Justin Trudeau, neɣ les premiers ministres des provinces, ttaken-d isallen yal ass. U amek ad d-iniɣ, ṭṭemminen neɣ ṭṭemminen akkagi lɣaci bac ad sen-inin justement, ur ken-itteffeɣ ara leɛqel, yella wacu ad teččem, yella wacu ad d-taɣem, ur tettxaṣṣa ara lmakla, il rassure les gens. Yadra adabu n Lezzayer yeqqar-d akkagi lɣaci-ines neɣ amek? Nekni, aɣbel di tmurt-nneɣ, c'est que ddewla-agi ur nettkel ara fell-as, ur tt-nettamen ara. D wagi d aɣbel ameqqran. Tura xas nnan-d ṣṣeḥ, ulac wa ad ten-yamnen. Wagi d ugur ameqqran. Alors, ulac laman di ddewla, ur nettkel ara fell-as. Rnu-yas les réseaux sociaux, Facebook, et l'intoxication-agi irkelli psychique. Moi, j'appelle ça une intoxication psychique. I yellan di les réseaux sociaux, Facebook, irkelli lexbar, wigad i yellan di berra, i d-yettaken les informations, ur nelli ara, et cetera. Annect-agi irkelli, d wagi d aɣbel n tmurt-nneɣ tura akkagi. Wamma, ayen illan, illa. Qqaren-d ayen i ilaq ad t-id-inin. Mais ulac laman. Ur neẓri ara ma d ṣṣeḥ ayen i d-qqaren. Nekkini, akken i tefka lefhama-inu, les chiffres ara d-qqaren, ils sont à peu près corrects, à peu près. Ixuṣ, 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 mačči d tifrin i tteffren fell-aneɣ, mais ur ssinen ara, ur ssinen ara, on n'a pas encore les moyens de diagnostic, on n'a pas encore les moyens d'enquête épidémiologique, i wakken ad nẓer ma 10000 imuḍan i yellan, neɣ 2000 kan. Ma 10 000 neɣ 2000. On n'a pas les moyens épidémiologiques pour faire les enquêtes comme il faut. Donc, s kra n wayen d aɣ-d-qqaren, ulac, ur ten-numin ara. Ma yili bnadem ur yumin ara ddewla, eh ben, teffeɣ leɛqel kter. Tusma, l'inquiétude, lxuf, ugur, ad inerni, ad yimɣur. Voilà, donc, tura nekkni acu nesmuqul? Kul yiwen ismuqul kan nnig lkanun. C'est-à-dire, ṣṣḥab, kul di tmurt n Leqbayel, nesmuqul acu yeḍran di tmurt-nneɣ, di Blida, ttmuqul acu yellan di tmurt-nsen, mais bac ad nẓer une photographie, bac ad nẓer tteswira n tmurt n Lezzayer irkelli amek tella, xas fkan-aɣ-tt-id, ulac laman, ur numin ara. Voilà. Donc, c'est un gros problème, annect-agi, ur rnu xeddmen leḥwayeǧ, ur ssinen ara, ils savent pas communiquer, ur ssinen ara amek ad d-fken les informations. Ass-agi, iḍelli di la télévision n tmurt n Lezzayer, lewzir-agi, aneɣlaf n ṣṣeḥḥa, tezmert, yenna-d ayen ur ilaq ara t-id-yini lministre. Axaṭer il a annoncé une catastrophe akka sya ar zdat. Yeqqar sya ar zdat ad tenger. Xas, d'abord, ur yeẓra, d'abord, ur yesɛi ara les éléments n ṣṣeḥ bac ad nẓer ma tenger. Sur quoi, f acu i yebbazi l'information-agi-ines. Et puis, même quand d ṣṣeḥ, yesɛa les informations i yellan n ṣṣeḥ llant, ur ilaq ara ad t-id-yini. Mačči akka i ilaq ad t-id-yini. Tfehmeḍ akkagi. Donc, on est là, voilà. Donc, annect-agi, c'est un gros problème. Le manque de pédagogie, le manque d'information et la crédibilité de l'État. Voilà, ddewla ur tt-numin ara. Neẓra le pouvoir est illégitime. Donc, s kra n wayen ara d-yini, d ṣṣeḥ neɣ mačči d ṣṣeḥ, am ukeddab. Am ukeddab, ma yella yeskiddib, bnadem yeskiddib, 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 asmi ara d-yini ṣṣeḥ ur t-yettamen ḥedd, parce que d lekdeb. Voilà, d wa, dagi, d tagi d liḥala n wagi nella tura. Donc, yeqqim-d kan ad s-nini i lɣaci, ladɣa di tmurt n Leqbayel, ad s-nini, uqbel ad d-tawiḍ 10 tcekkarin n wuren, ahat ilaq ad d-tawiḍ yiwet kan i wakken ad txemmeḍ i gma-k yellan, i yebɣan ula d netta ad yečč, neɣ tacekkart uyefki, neɣ, xaṭer selleɣ akkagi ttwaliɣ di Facebook anda wa yaɣ, wa yuɣ, wa yettwaɣ, ad s-nini kan ilaq ad tilim solidaires, akka i d-tenniḍ, ad tilim ɣer tama n watmaten-nwen, d tyesmatin-nwen. Ulac laẓ, ulac laẓ, ulac laẓ. Ilaq amdan ad yejmeɛ ciṭuḥ leɛqel-is, ilaq ad ixemmem, ad imeyyez, ad irfed, ad isers, ad iẓer belli ulac laẓ. Ddewla, par exemple, l'histoire-agi n ssmid, même ddewla, mi m-d-nniɣ ur ssinen ara amek ara xedmen. Ussan-agi iɛeddan, wwin-d ikamyunen ar les quartiers, ar les villages, ad ferqen ssmid, ad ferqen ssmid seg ikamyunen. Nekkni nenna-d ilaq bnadem ad yeɛzel iman-is. Wwin-d ikamyunen n ssmid, akken ad nejmaɛen medden ar ssmid. Llan même wigad i yesɛan msakit, wwin-d même les masques. Les masques ruḥen-d xedmen la file, akken ad awin ssmid. D lekdeb annect-agi. Annect-agi ur ilaq ara bnadem ad t-yexdem. C'est criminel. On doit pas faire des choses. Win, amdan, le responsable i yeṭṭfen la décision-agi, ad d-iceggeɛ ikamyunen ar les quartiers, ssmid zeɛma atan, amzun akken d la famine. On va lutter contre la famine. Wagi, bnadem-agi, ilaq ad t-tixrem, ilaq ara ad yeqqim di leḥkem urgaz, lɛebd am wagi, ama d aneɣlaf, ama c'est un responsable local, ama. Annect-agi ilaq ara ad yeḍru. Annect-agi irennu lxuf. Ma ad d-tawiḍ ikamyunen ar les quartiers, et cetera, d lxuf ara ternuḍ i umdan. D lxuf. Quand ils ont approvisionné, ad d-awin ssmid ar les magasins i yeznuzun si zik, ils vont inonder, et puis ils vont punir wigan i yettakren, wigan i yernan ssuma i leḥwayeǧ et tout ça, ad sen-kksen tiḥuna-nsen. C'est tout. D ayagi akka i ilaq ad, akka d ddewla. Voilà. Nehḍer-d akkagi ɣef l'impact ɣef lɣaci, mais tura, seg yiḍelli kan nekkini n wi yecban, yessaged-iyi yiwen isallen i ɣriɣ akkagi iḍelli, imi llan isefka i yebdan akkagi tteffɣen di tmura-agi n lberrani, ladɣa di Kanada, nnan-d belli un pourcentage n wigad-agi ihelken s lcoronavirus-agi d imejjayen neɣ d les infirmiers, les infirmières. Annect-agi yessagad aṭas, axaṭer nitni ttagaden, justement, uɣalen ttagaden i wakken ad ten-inṭeḍ, u ad sneṭḍen i warraw-nsen, i twaculin-nsen. Dɣa, ama di tmura-agi lberrani, ama di Lezzayer, sliɣ belli ɣelqen, imejjayen ɣelqen les cabinets-nsen. La, maca dagi, neɣ di Fransa, i k-iwalaɣ, les médecins xeddmen les consultations-nsen, ttkemmilen les consultations-nsen s wudem n l'internet. Yadra di Gwinat di Lezzayer, nessaweḍ, neɣ ssawḍen imejjayen-agi ad xedmen annect-agi, u mu ssawḍen ara, amek imuḍan, amek ad asen-teḍru? Ayagi d-tenniḍ illa. Mais ilaq ad ẓren medden belli même di tmurt-nneɣ illa. Llan ṭṭebba i iɣelqen les cabinets-nsen. Ilaq ad ẓren medden belli wigan i iɣelqen les cabinets-nsen, d'abord illa lxuf, bnadem yezmer ad yagad f yiman-is, ad yagad f twacult-is, mais llan ṭṭebba i iɣelqen les cabinets-nsen parce que bɣan ara ad ssenṭḍen i umuḍan-nsen, parce que ma yili ṭṭbib yettwali imuḍan, ad iwali 10 neɣ 15 neɣ 20 imuḍan deg wass, mais yehlek ad sen-issenṭeḍ. Ugaden ad ssenṭḍen i twaculin-nsen, ad ssenṭḍen i lǧiran-nsen, et cetera. Donc, il y a aussi un problème de responsabilité. Llan ṭṭebba i iɣelqen parce que weḥcen f iman-nsen kan, llan, mais llan ṭṭebba, balak c'est la majorité, d amur ameqqran, ɣelqen axaṭer-in ur bɣan ara ad ssenṭḍen, ur bɣan ara ad helken, ur bɣan ara ad ssenṭḍen i twaculin-nsen, ur bɣan ara ad ssenṭḍen i yimuḍan. Acimi ɣelqen? Axaṭer-in ddewla dagi di tmurt-nneɣ, ils n'ont pas mis à disposition les moyens qu'il faut. Ur aɣ-d-fkan ara, nekkini d ṭṭbib, je suis médecin libéral. Xeddmeɣ iman-iw. Nekk xeddmeɣ, ur ɣliqeɣ ara. D'accord? Mais ur aɣ-d-fkan ara les moyens de protection, ur sen-nnan ad aɣ-ten-id-fken baṭel. Ad aɣ-d-inin kan anda ad ten-id-naɣ. Ad naɣ les masques de protection. Bon, le gel yella, mais ad nawi les masques de protection. Il y a des malades, des médecins qui ont besoin de combinaisons. Parce que xeddmen, surtout les médecins généralistes, wigad i ixeddmen akked warrac, avec tous les malades, et qui soignent tous les malades. Xaṭer mačči kif kif les spécialistes. Comme nekkini, je suis psychiatre, c'est pas la même chose, il y a moins de danger. Mais les médecins généralistes, dans les spécialités nniḍen, il y a le danger. Donc, ddewla ur d aɣ-d-tefki ara les moyens. Ar ass-agi, ar ass-agi, ur d aɣ-d-fkan ara les moyens i wakken-nni ad nesseḥbiber f iman-nneɣ, ad nesseḥbiber f twaculin-nneɣ, ad nesseḥbiber f imuḍan. Donc, ɣelqen. Llan kra les médecins, llan kra n ṭṭebba, ils ont laissé leur téléphone à disposition des malades. Akka, les consultations par Skype, neɣ par Messenger, et cetera, yezmer lḥal llan kra i t-ixeddmen. Par exemple, di l'hôpital Tizi Ouzou, il y a des services qui ont organisé des consultations comme ça par téléphone. Par téléphone et par visioconférence. Car, nekkini, par exemple, le téléphone-inu, il est public. Je réponds à tout le monde. Zik, je répondais uniquement l'après-midi, parce que quand je suis en consultation, je refuse de répondre au téléphone. Mais tura, même ma yi-d-siwlen ṣṣbeḥ, je réponds. Je réponds à tout le monde et mon téléphone est public. Il y a beaucoup, il y a des listes, llant les listes kan n ṭṭebba, i d-ifkan tilifun-nsen i imuḍan, ma yella wi yebɣan ad sen-isiwel, ttarran-d lǧawab. Donc, ur rwilen ara ṭṭebba f lwaǧeb-nsen, f lxedma-nsen. Mais quand même, ma yili bnadem ihlek, ad yessenṭeḍ imuḍan, daɣen wagi, il y a un problème de responsabilité. C'est-à-dire, ilaq bnadem ad iẓer, ilaq medden ad fehmen acimi llan kra n ṭṭebba ɣelqen les cabinets-nsen, llan ṭṭebba i yemmuten. Di Tizi Ouzou, llan ṭṭebba qui ont été infectés, qui sont en soins akka tura, i yettdawin akka tura, parce que helken, ils ont été infectés par des malades. Llan wigad yemmuten daɣen. Llan wigad yemmuten, dagi di Tizi Ouzou ulac wi yemmuten, ṭṭbib yemmuten. Llan wigad ihelken, mais ulac wi yemmuten. Mais di tmurt n Lezzayer llan, di Blida llan sin les médecins généralistes i yemmuten. Parce que yenṭeḍ-iten lehlak-agi. Donc ilaq, xas akka amdan ur yebɣi ara ma yeɣleq ṭṭbib lkabinet-ines, mais quand même ilaq ad ixemmem ciṭuḥ, ad iẓer belli tikwal, xas iɣleq ṭṭbib lkabinet-ines, c'est dans son intérêt, di lfayda-ines, bac ur t-yessenṭaḍ ara ṭṭbib-nni lehlak. Yeqqim-d, ilaq lɣaci ad ẓren belli la liste-agi d-tenniḍ akkagi, anda zemren ad siwlen s tilifun i ṭṭbib, ilaq la liste-agi ad tili disponible i lɣaci, xaṭer mačči akk medden llan sur internet quand même. Je pense qu'elle est disponible. En tout cas, tura Internet, même timɣarin sɛant Internet di tmurt-nneɣ. Alors, Facebook, tout le monde est branché là-dessus. Ma yella kra bnadem yeẓra, ad s-yini, yeẓra, ma yella yiwen di lfamilya yeẓra belli tella la liste-agi, y a pas de, et puis ur ɣliqen ara akk ṭṭebba. Il y a beaucoup de médecins, mazal ṭṭebba xeddmen. Ur ɣliqen ara, llan kra i iɣelqen, mais ur ɣliqen ara irkelli. Quand même, llan wigad aṭas i ixeddmen. Il y a aussi, win i d-nniɣ, les réseaux sociaux-agi, Facebook et tout ça, il y a beaucoup d'intox. Atan walaɣ ṣṣbeḥ-agi, par exemple, la page Facebook-inu ṣṣbeḥ-agi, dɣa ɣef annect-agi d-hedreɣ, ɣef ṭṭebba-agi i iɣelqen akka lkabinet. Eh ben, irkel les commentaires, la plupart des commentaires i yellan, d wigad ur neẓri ara la vérité, ur ẓran ara, meḥsub slan kan akkagi, donc ils prennent pour argent comptant l'information, bah, ils la relaient. Ad tt-rnun, hata, voilà, snernayen, slusun-as akustim, takravat, isebbaḍen, le manteau, kullec, ačapun, yuɣal d ṣṣeḥ. Voilà. Di ṛṛay-ik keččini, isem-is, sbiṭarat n Lezzayer s umata, ahat ma yella akka tura ur ssawḍen ara le maximum-nni anda ur zmiren ara ad xedmen, ad qablen taswiɛt i yuɛren, meɛna ahat yezmer lḥal ad naweḍ ar dinna. Di ṛṛay-ik, heggan iman-nsen neɣ amek i ttheggin iman-nsen i wannect-agi di sbiṭarat imuḍinen? Nekkni déjà qbel tawaɣit-agi, le système de santé-nneɣ ixuṣ. Ixuṣ di kullec. 20 sna-agi iɛeddan, ssegrarfen le système de santé-nneɣ. Donc, les structures hospitalières, les structures de soins i nesɛa di tmurt-nneɣ, ma yella kra tawaɣit-agi tkemmel tennerna, ad teswiɛt tewɛer fell-aneɣ aṭas. Degmi akman-agi, D wagi i iḥarben fell-aneɣ. D akman-agi, ilaq bnadem ad iqqim deg uxxam-is, ur itteffeɣ ara. Ḥaca, ḥaca ma terra tmara tameqqrant, iPhone, maca ad iqqim deg uxxam-is. Ur yettkal ara s yini ma helkeɣ, ad ruḥeɣ ɣer sbiṭar, ad dawiɣ, neɣ, parce que ma yella kra tawaɣit-agi tennerna, ur nettaf ara amkan anda nerr imuḍan. Akka tura, akka i tella liḥala di le système de santé-nneɣ. Umeɛna, ɣriɣ ass-agi, par exemple, belli l'armée algérienne thegga-d des hôpitaux de campagne, ma yella kra, terra tmara. Akken walaɣ nekkini, akken ɣriɣ l'information-agi, les hôpitaux de campagne-agi zemren ad ɛawnen aṭas le système de santé public i nesɛa di tmurt-nneɣ, ittusemma heggan iman-nsen i wannect-agi. Des hôpitaux de campagne. Tagi d yiwet. Tis snat, atan commencent à réquisitionner les hôtels, anda rren imuḍan. Pour les confiner, c'est-à-dire au lieu ad qqimen deg yexxamen-nsen, au lieu ad qqimen di l'hôpital, les hôpitaux, ad ten-rren di les hôtels. Il y a des hôtels déjà qui sont réquisitionnés, heggan-ten-id, ma yella kra, tennerna twaɣit-agi i d-iɣlin fell-aneɣ. Yelha usalli-agi, imi bdan akka ad ttfiqin u xeddmen ayen ilaqen. Akka am les hôtels-agi, ahat d ṛṛay yelhan, imi imuḍinen, au lieu ad qqimen di sbiṭarat, ad ruḥen ar dinna, u daɣen nitni ur ssenṭaḍen ara lehlak-agi i twacult-nsen, donc d ayen yelhan, igerrzen. Docteur Boudarine, tawaɣit-agi tegla-d s waṭas iɣeblan, mačči kan ḥaca deg uḥric-agi n tezmert, meɛna di l'économie neɣ tadamsa, tegla-d yakk di tnefsit, kullec, tous les secteurs sont touchés. Dɣa, akka am dagi, nekk ad ttakeɣ kan amedya n Kanada, xaṭer d wagi ssneɣ, d wagi walaɣ, dagi nettɛici. Imi adabu n Kanada yefka-d akkagi, yettɛawan i widak-agi yakk lli, xaṭer ttwaḥettmen ad qqimen deg uxxam, yefka-d idrimen i wigad i d-yettaxren akkagi si lexdami-nsen s ssebba-agi n coronavirus, ttaken-asen 2000 dollars par mois. I di Lezzayer, est-ce que adabu n Lezzayer ad yefk akkagi neɣ ixemmem akkagi lɣaci-agi, ladɣa wigad, les journaliers-nni, wigad ixeddmen s wass, neɣ wigad ur yesɛan ara les assurances, neɣ wigad ur yesɛan ara le chômage, est-ce que ixemmem akka fell-asen? Ur cukkeɣ ara ixemmem f les journaliers, f igan ur nesɛi ara l'assurance, f igan i ixeddmen kan akka iman-nsen. Axaṭer mačči d lḥaǧa f ideg i yebna. Mačči d lḥaǧa f ideg i yebna. D ugur ameqqran, axaṭer d ayen i yerẓan akman-agi justement, axaṭer wigan i ixeddmen, ilaq ad ixdem ass, ayen ad d-yawi tameddit i warraw-is, ad ččen warraw-is neɣ ad tečč twacult-is, ilaq ad yeffeɣ ad iruḥ ad ixdem. Donc, wigan-agi rẓan, ittusemma akman-agi, parce que ilaq ad yeffeɣ urgaz, neɣ tameṭṭut ad truḥ ad texdem, ad d-tawi acu ad tečč twacult-is. Ddula ur cukkeɣ ara txemmem s annect-agi, parce que ur ẓri ara acḥal n medden. Bac ad txemmeḍ, bac ad d-theggiḍ tadrimt, bac ad d-theggiḍ une solidarité, une forme de soutien, akkagi, de solidarité de l'État, ilaq ad teẓreḍ acḥal n medden i yellan xeddmen akka iman-nsen. Les journaliers, ils n'ont pas le chiffre, ils n'ont pas les chiffres. Donc, ils ne peuvent pas préparer une cagnotte, neɣ une somme d'argent à donner, à distribuer. Il faut qu'ils aient, non seulement ilaq ad yili le chiffre, mais il faut qu'ils aient un listing. Ilaq ad ẓren anwi. Nekkni, annect-agi, le recensement-agi, ils sont pas recensés. Donc, annect-agi, nekkni, ur ssinen ara, nekkni, di tmurt-nneɣ, ur ttxemmimen ara s annect-agi. Nekkni, le système, le pouvoir-agi i nesɛa, akkagi, adabu-agi, am akka d-qqareḍ, akkagi i nesɛa di tmurt-nneɣ, ur yettxemmim ara ar zdat. Ur yettxemmim ara ar zdat. Lhan-d kan wigad ad aɣ-iḥekmen. Surtout 20 sna-agi iɛeddan akka ar tura, lhan-d kan d acu ad ččen ass-nni, acu ad awin iman-nsen, ur d-lhan ara amek ad seddun lumuṛ, akken tametti, la société, akken ad tili, ad tesɛu kullec. Donc, ad d-yas iwar wannect-agi, deg mi d-nniɣ, ilaq la solidarité, ilaq ad tili seg umdan ar wayeḍ. Ilaq ad tili di tuddar, ilaq ad tili di les familles, di twaculin, win i yesɛan ad yefk i win ur nesɛi ara, d annect-agi, ilaq kul yiwen ad ibedd i wayeḍ. D ayagi kan, d ayagi f ayagi i nezmer ad nettkel akka tura. Ur nezmir ad nettkel f ddewla ad d-tefk tadrimt i wigan ur nesɛi ara. Ussan i iɛeddan ddewla, nettat i d-yessutren tadrimt i medden. Bɣan ad xedmen asenduq n taḍamun daɣen-nni, i wakken ad sen-nefk tadrimt. Donc, voilà, mačči d, on n'est pas dans cette logique. Mazal tella tmusni, ddewla-agi tella txuṣṣ tmusni, et puis, am akka, ur ttxemmimen ara ar zdat. Kkreɣ ad ak-d-iniɣ amek armi ddewla-agi ur tettxemmim ara ar les citoyens-ines neɣ s agdud-ines. Lameɛna tenniḍ-d, neẓra yakk, agdud yettxemmim ḥaca f yiman-is, amek ara yawin, amek ara ččen nitni, uclan-as deg ugdud-nsen. C'est malheureux. Aql-aɣ nettwali, nettɛac di tmura-yagi, nettwali la solidarité ama seg udabu, ama deg yemdanen, amek ad ttemɛawanen gar-asen. Ihi yeqqim-aneɣ-d kan ad as-nini i lɣaci, ladɣa di tuddar n Leqbayel, ma teččiḍ talqimt, muqel lǧar-ik, muqel mmi-k, muqel xuya-k, ma yečča, ma ad iṭṭes s telqimt di tɛebbuḍt-ines. Ilaq ad nefreq. Win i yesɛan taḥbult n tumtut, ad tt-ifreq akked lǧar-is, ma ur yesɛi ara, c'est tout. D wagi, ilaq bnadem ad yeqqim deg uxxam-is, et puis ad imuqel ar lǧiran-is, ma yezmer ad ten-iɛawen, ma yezmer ad sen-ibedd, ma yezmer ad sen-yefk. Voilà. D wagi ddewla, ur ilaq ara ad nettkel fell-as deg wannect-agi. Ayen yeɛnan irkelli, ayen yeɛnan irkel la solidarité-agi existante, ad tɛawneḍ win ur nesɛi ara, amek ara yesɛic tawacult-is et tout ça, d wagi irkelli, ilaq d amdan ay imuqlen amek ara yexdem annect-agi. Docteur Boudarène, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi aɣ-d-thedreḍ ass-agi, imi tqebleḍ akkagi, tettekkaḍ di tedwilt-agi-nneɣ, imi d keččini i d amezwaru i d-thedreɣ akka si tmurt n Leqbayel. Tefkiḍ-aneɣ-d akka taḥawact, ayen ay iḍerrun dinna, akked iɣeblan-agi irkelli. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Ur ẓriɣ ama tebɣiḍ ad d-ternuḍ akka lḥaǧa ad d-thedreḍ fell-as, imi nekk ur k-d-fkiɣ ara asteqsi. Tanemmirt s tussda imi yi-d-tɛerḍeḍ, imi yi-d-tnecdeḍ ar l'émission-agi-inem, amek i s-qqaren s teqbaylit, l'émission. Nnuba-agi-inem, ar nnuba-agi-inem, akka. Bɣiɣ kan ad, ma smuqulent TQ5-agi, Leqbayel, di tmurt n Leqbayel, ma smuqulent, ilaq bnadem ad yeqqim deg uxxam-is. Ur yetteffeɣ ara, ḥaca ma tella tmara tameqqrant. Akka, ay iḥareb f iman-is, ay iḥareb f twacult-is, f tmeṭṭut-is, neɣ f urgaz-is, f arraw-is, f lfamilya-ines, f tmetti, parce que la communauté, c'est important, surtout di tuddar. Donc, ilaq d wa d ayagi i izemren ad yefk, ittusma ad yefk, ad iḥareb fell-aneɣ. C'est ça qui peut nous protéger. Ayen nniḍen irkelli ur ilaq ara nettkel fell-as. Ssaɛt-agi ur ilaq ara nettkel fell-as. Voilà, d ayagi, ṣaḥit kunwi, ṣaḥit à la télévision TQ5, TV TQ5, akka. Imi i tesnernayem taqbaylit. Tanemmirt. Merci beaucoup. Akka, d awal n Docteur Boudarène umi teslam, d tiktiwin igerrzen, d les conseils igerrzen, tanemmirt-is. Nekkini daɣen ad wen-d-iniɣ si lǧiha-w, bravo i tuddar neɣ i les comités de village, atan xeddmen ayen umi zemren i wakken ad ḥarben ɣef les citoyens des villages. Ɛezlet iman-nwen, qqimet deg uxxam, xemmet i wayaḍnin. Tanemmirt-nwen, ḥadret aṭas, aṭas iman-nwen.